Hea koolipere! Kooliaasta on läbi saamas ja suvi kohe-kohe ukse ees. Päike käib juba kõrgelt, terve häälekas ilm õitseb ja lõhnab. Aga see kevad tuli ja suvi tuleb hoopis teisiti, kui ümber sõnastada luuletaja Henrik Visnapuu mõte. Eesti haridusminister Mailis Reps ütles õppeaasta alguses, et meid ootab ees digipöörane õppeaasta. Tookord pidas ta silmas koolide tehnoloogilist arengut ja uuenevaid digivõimalusi, nutikaid seadmeid ja suurenevad digiõpikute valikut. Kõike seda, mis aitab nüüdisajastada õppekeskkonda. Õppeaasta kujuneski pööraseks, kuid palju jõulisemalt ja hoopis teisel moel kui siis sügise hakul oskasime ette kujutada. Märtsi keskel pandi meid kõiki proovile. Visati vette uut moodi maailma. Me saime õppimiseks teistsugused tööriistad, aga kohandusime kiiresti, õppisime, vahetasime kogemusi ja saime hakkama. Täna on õppeaasta lõpusirgel. Aitäh meie tublidele õpetajatele, kes te meie õpilasi innustasite, julgustasite, eest vedasite ja vahel ka tagant tõukasite. Aitäh lapsevanematele, kes te kantsite suurepäraselt välja kõik ootamatult sülle kukkunud ja samaaegselt täitmist vajavad rollid. Koduõpetaja, kokk, suhtekorraldaja, koristaja ja tõenäoliselt ka kaugtöötaja. Ning head õpilased, tunnustan teid kogu õppeaastal tehtud töö ja nähtud vaeva eest. Meie kool on olnud sel aastal, vaatamata vintsutustele, eriti tubli. Kooli lõpetavad 4 kuld ja 4 hõbemedalisti. Teile, kellel veel lõpetamise nii mõned aastad minna, on see heaks eeskujuks ja miks mitte eesmärgiks. Uuel õppeaastal on meie kooli kasutuses uus tiptasemel spordihoone koos uute treenimisvõimalustega. Edasi läheme ka kooli digitehnoloogia arenguga ja toome senisest aktiivsemalt majja ettevõtlusõppe. Aga plaane on teisigi, et meil sõbraliku kooliperene oleks oma koolis tore olla ja hea õppida. Usun, et meil kõigil on, mida sügisest oodata. Seniks aga nautige saabuvat vaheaega, liikuge palju, lugege, kuulake muusikat enda ümber ja enda sees. Hoidke ennast, märgake ja aidake oma lähedasi. Liikluses, veekogude ääres, aga ka lihtsates muredes ja rõõmudes. Ning lõõgastuge, olete selle ära teeninud. Head suvevaheaega, kohtumiseni uuel õppeaastal.